E toi whaatalo whaatu le tātou pō kalame māsani o sa taitasi. I nā Vivi'i Ia, Iesu a manu malo o Iesu Keriso le aula na ekalesia. I lau whaafunga mai mo mai Samoa, whaapea ekalesia Kerisia na uma. I le nei tai au fōuro nā sāpa ia. Te manatu, wala whai mai I whanunga le lei ma le malosi whaafouina. I le tausinga, ma le anga le lei tausi o le atua isi o tātou watu nuu atoa. Ai wae foi ma le manuia whaiva ma lava singa uma. Sa whenga iai le ola tautua le nawa yasu o furi tua mai. Ma lo le folau, ma lo fo le tautua. Whatalo whatu fo le tāpua inga na yo tātou ta mā ma tina mātua I maota malawa. Tari tonu, o lo tapu au ina pēa le atua lo o tau soifua, ma le malosi. Ai mese o tō o lo alala I nofu, tonu o nofuanga, e iai mapu I whangalele. La ngona I pēa le loto whaafitai hae I le atua, ona o lana tausinga I so se vai panoa o le tātou ola, ua maua I pēa I Samoa le saunga le mu, a o tātou iai nei vai tau whaamai, ma suinga o le tau o la mati ai o tātou ola. O la le whaisalango, aua ne ia te I mātou. Aua lava ne ia te I mātou le ari e, a ia tū mautasi le veinga I la ua fio ku le au au. Lea o sauni mai da o foi pese le whakasa mai lua tuanu ma le pese, e tolu se lau ma le lima, e ta tala ai da tātou pespesenga o le nei sapati. O le pese, o le ala whai fia mai whanunga le lei o le asufou, ma le whamoe moe, e na o le atua lava le lei ma manu I ai whaiva o le asu. O le ekalesia, o lo ngalu ai le sunga le toina ia aila, ma le whaletua ia wa lasi pātea. whamalosi al perfetau eskedu le nu o le atua, a o iai le tāwheanga.
na manino ai le alofa whaatamao le atua molo nanu. E ui le polonga, talu le soli whengainga ma le ola tau mamau ma le atua. Hei tai, o le au wha leo le perifeta, le wha moe moe fau, mo le nu, ina o le ato e wha foisia le ola polonga i le tā whenga. Wa feta lai le atua ia eskeru, e whai atu le nu, o le a ia o sia ma i la atou le whengainga, e manu i ai. O le a maua le whire mu ma whae aina le ola to i lalo. Ai o le pai mai o le anganga o le atua, na vea ma vaila au, na maua i le loto tele o le nuu. O le wha moe moe le o le pese se lau se fulu mai wha. Anganga sae a fio mai, o le au suina atu e lau fai pese e whakasa mai le tongo. O le kare sia o lo ngalu e aile sunga le whawhengainga ia ula tifa, ma le whaletua ia taumatala le urua ia rii.
tusia Isaia matau poe ono sefulu. Ole vai taimi wa toi fo i le tawhianga, ma wa toi sa idi le malosi, ma toi fono manua o i la tau na toi mai. Na alanga i Isaia ma whape atu, Israel lue, i nā tūra ia, i nā malama ia a wā e li pupula o le ali i o runga. O le mea lea, e ta tau o na Vivi'i Ia ma whai pesenga i le siri esi, ma le loto fia. Whapea le whea o lo momoli mai le pese e tau se lau lima suru ma le lima, o le tusi pese a le whakasa. O le alangi nā atu e lau whai pese mai le whakasa ewa, o le ekalesia o lo ngalu ai le sunga, le whawhengainga ia iwenio ma le wharetua, ia la pua tangaloa. Yeah.
mala sao le apostolo Paulo ile kalesia I Korinito malanga whamalosi ina ia tu mau le ola finau ma whamahoni le ngā ruenga le atua aua nei tau mawhai tāpua inga tau whaase e le peti le ola whātua o tangata ai ia whamoe mea umai le atua o ana toi upuna ia whamanui atuai ma whape atu ia ia te oto umalawa le alofa tūnoa o le ali o Yesu Keriso ma le alofa o le atua a toa ma le mafuta whaatasi ma le anganga pa ia o upo le ola ia hola ina le tangata ua mau le loto I le atua o le whamalosi le o le pese lua sifuru o le whakasa o le alangi ina le au whai pese e whakasa a Mengwi Bridge mai au kilani New Zealand I le taita inga le sunga le whawhenga inga I atoni ma le whaletua I ao le ituala.
Tasa yo tātou te riwatu mo sina malo longa pupu, ona toi fo i mai lea mo lona toi whaau au wina. Tau mai ai o le tātou pō kalame. Na longo whaatutuila le nuu o le atua, i le whi au tau mori mori al perifeta o malaki. E ui na pōpūlo na teimi na ngā lue ai. Anei a wha manatu ia Isara elu, le ino sia e le atua o le tangata whai tau langa leanga. Na wha malosi le perifeta i le tāu o le savali ma le wha maoni, e whai tau langa manongi ma ave i le atua. Ia sava vali whaatasi ma le atua i le amio file mu ma le amio sao. Ai sili, ona li liu ese tangata mai le ami o le tonu. O le savali e tusa maala o le atua, ma whai tau langa i le mea e ngata ai le whai mesiri. O le whaule o le pese se lau walu suma lua le whakasa. O le au suina atu lau whai pese mai le e whakasa lau li. O le kare si o lo ngalu ai le sunga le whawhenga inga ia pita, ma le whaletua ia emi to le afoa.
salamo e valu sfuma lima o le tatalo le fai salamo i le atua. Na ia whaafoisia mai le manuia mo lana whanau. Ia le liu ese alo na tō sā, ai whaafoisia mai lo lātou malosi. O le tatalo le tangata ua mōri mau le whaamahoni o le atua i lo nanu. Ai mese, le toi whaafoisia mai o lātou mai le polonga, na tu e whano ai. E siri e se pēa le alofa la veai o le atua. Ai ona o le tangata lava ina āleanga, e o ai i pōpua ngā. O le whaamalosi leo le pese se laus fulma tas, la api pese atuai au fai pese EFKS mai Canterbury i Sydney, Australia. tasi o fe au tau longolongo e perfecta Jeremia mo le nua o le atua. E peo ta ua ni mata upo e tolu. O le leanga o le faita anga ma le taritani. O amionga le ti apolo ua faa uo iai le Israelu. Ma ua ino sia e le atua. O le faa malosi al perfecta. Ia li liu ese ma fai le atua ma tama e faa malamaina le ola pongisa. Ua sila sila mai le atua mai lunga. Ua ia sila fia leanga ma le toi lalo lo nanu. E tasi lava le ala e lave ai nai. O le furitua ai foi ma le salamo i le atua. O le ano fale le o le pese e tau se lau fituiva le EFKS. O le alangi ina le au fai pese EFKS mai solo solo.
i le taʻitaʻiga le suga le faafegaiga iā sepi ma le faletua iā mea fou gafa. fai mai le tupo Solomona le tu stala o salamo e fitu sfuma le lua o le mamalo o lona malo o le fatu sale o le mamalo o le malo o le mesia a o le malo e faia le whaamasinunga tonu o le atua o lona lea vala awina ia faia le ami o tonu o le atua nā te whaamasino ai lona nu a o le whaamoe maurunga o Solomona ia fua mai maunga manuia mo Israel o lona winga ia whaamaoni ma whaamasino ma le tonu taitai na ia manu ai tangata uma
o le whaasinoala leo le pese se lausfu ma tolu le EFKS. O le a pese atuai te au whai pese EFKS me le usori. E taurunga ai e tātou po kalame le nei asa. Le kalesia o lo ngalu e ai le sunga le whawhengainga ia tāno le ia. Ma le whaletua ia ela lau mate tun popo. O le tātou polkalame nā le nei foi a Samoa. Manatu ua whailava lea ma vaila aua o ngā ia i nā tau lo maua i mai le tino. Ai mai se o maua i whaano noanga, ona o mawhtanga motusia le oti. Ao se la unga foi, mo lau whaafonga tāpua i mai. Whaaftai whaapitoa i matanga luenga o whainga whaiva, mo le langolango ina maalosi le tātou polkalame i asu sāta i tasi. Whaaftai mo le tau sao tā ua. Manuia pea le atua e leola tautua. Wa se lumana i manuia o whainga whaiva Samoa. Whaafitai fōi mo au whai pese lau tongia o le nei fōi a sa. A vea fōi nei awa no tā ua. E mo moli atuai le whamaisenga le tātou polkalame. I le tina, le whale tua i a Loretta ma le whanau. Whaapea a inga umo le sunga le whawhenga inga i a ni ulala kupa. Ai mese le e kalesia e whakasa e tafua. Ono le morsia o le mawhtanga manana au auna.
e ala i malanga le maliu malioti o le au ona sa avea matai fono le komiti o ati na ai le kalesia mo se taimi umi ia iai pea le file mu ma le mafana fana o le atua ia te o touma i nei vai tau whainga tā le ola manuia tapo inga i e kalesia te tasi ma malolonga le nei aso sapa ia toi whero ai fo i le vai aso momua i le alofa ma le anga le nei o le atua soifua ma ia manuia